Apa ning kok? Allah ya Rabbi. Pakai ya sedih. Baik, kan aku yang ngangel iki. Omahe rubah ya Allah. Saking banter angin katek mentis-mentis ning pinggir to, Mak. Lah ning ndi panake? Sing nampani angin ya iki mong. Kalau kejadian yang kemarin sore itu terjadi di 4 kecamatan, tetapi di 2 kecamatan itu hanya banyak pohon tumbang, yaitu di Kecamatan Temayang itu dan Kecamatan Dander. Sedangkan beberapa rumah warga roboh terjadi di Kedung Adem, itu di Desa Kesongo dan Tondomulo, dan juga ada beberapa kandang ayam. Kerugian terbesar itu adalah roboh itu terkait dengan kandang ayam, karena di dalamnya ada kurang lebihnya 4.500 ayam yang masih kecil-kecil itu kali ya gitu. Jadi di Kedung Adem itu ada 2 desa dan kurang lebihnya ada 6 rumah, di mana kerusakan yang terjadi rusak sedang. Jadi hampir atap, rata-rata atap benteng, karena bukan puting beliung kemarin itu. Jadi hanya angin kencang.